detsember sai edukalt tehtud. See tähendab seda, et kui minu matemaatika mind alt ei vea, sai läbi viidud või osaletud või tööd tehtud 37 erineval peol. Ja viimane neist oli siis öine aasta vahetus, bistroos, väga vägev, mõnus, lahe, tore. Ja nüüd on käes 1. jaanuar, magasime mõnusa pisikese 7 tundi, tegime kõik korda, kraamisime kõik ära, andsime näidud ära ja nii edasi ja läheme reisukesele. Tere hommikust! Me ikka veel sõidame! Ja kell on tegelikult saanud 5.40 ja meil on mingi, ma arvan, 1000 kilti vist varsti selle taga. Ühesõnaga me oleme Varssavisse jõudnud. Ja nii nagu me lootsime, siis ennem suurt hommikut, aga tegelikult ka 5.40 on siin ikka elu väga aktiivne. Ja kui sa sõidad sinne märgi järgi, siis sa oled nagu post, kellest kõik ütlevad mööda. Ja tahtsin öelda väikese tänusõna ka, sellel teel on väga palju olnud abiks Taavi Libe, kelle podcastit kuidagi siin raadiost nii-öelda käima läksid ja või seal Spotifyst ja väga põnev on, und ei ole ja kuulame. Naarame ja sõidame. Trammi parki puhta. Ühesõnaga, 1 meeter veel ei ole Tšehis. Ja leidsime siis tankla kõrval ka ühe Macintoshi, kus siis pakutakse ka seda head Mäki hommikusööki, mida me ükskord Saksamaal kohtasime ja rohkem pole kuskil näinud. Ja katsing! Tum-tum! Lähme! Te siis kõiki kuulsed, mida sa kohtad? Hello, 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 hello! Kimamäki! Kiirtee peal on hea kihutada, tee on mõnus, vahepeal natuke künklik, aga siis on õnneks ka kiirus maha võetud, aga praegu paneme usinalt 120 km tunnis, jänes on ees, tõmbab peid kaasa ja tegelikult on siis pool teed märkamatult sõidetud. Oleme siis teel olnud, meil on mingi ajavahe ka, 15-16 tundi või midagi sellist. Ja siiani on läinud viperusteta, kraad on pluss poole peal, lumetormid öised on ära olnud, seljatatud, tee on kuiv ja mõnus ja tuju on hea ja väiksed unekesed on ka korda mööda tehtud, nii et kõik on mõnna. Issi sõitis istmega taha ja lapse legod lendasid puu õue. Sorry. Ühesõnaga, me oleme Tšehis. Ikka veel või? Slovakkias. Slovakkias? Kohe Ungaris, kohe jõuame Ungarisse. Vaja hakkab Ungarisse jõudma hoopis. Mina ei tea enam, kus me oleme. Igatahes haarasime tee pealt väikesed võiksipoisid. Siin juba kehtib euro. Saab juba euro raha eest võiksipoissi. Kaas on natuke kallim, siin juba paagides kütust enam ei saa 24 € hakkama, vaid läks 33 €. Ja aga endiselt on see väga odav, sest selle 33 € tõukab ikka tavaliselt mingisugune 500 kilti. Kui kiirtee peal andab vähe 130, siis 400 kilti umbes. Nii et kõik on mõnna, väljas on 6-7 graadi, kodus on -26 umbes nii. Ja tuju on hea ja möllame ja täna näeme Zagrebisse olime. Zagrebi sööbime, katsume saada majutuse ja kõik on äge. Kütame! Ole uksi! Väljusime Budapesti pumbajaamast ühesõnaga mingi teemaks. Ja kui eelmine kord me siit Vinetti käisime ostmas,
oli siin naturaalne mutt, kes ei räägi mitte ühtegi keelt ja ainult ta ei tengi ja teda üldse huvitanud, kas meil päriselt auto on ja mis auto see on ja ühesõnaga lüpsti normaalselt, siis seekord seis umbes sama, aga selle vahega, et hello tuli juba luugist ja bye bye tuli ka pärast. Ehk siis seina peal kirjas on, et M1 kategooria auto on 12 eurot 10 päeva, aga küsitakse ikka 23 muidugi, ma ei tea mille eest, aga puff maksa eurooplane. Läheme edasi, vähemalt on meil latakas akna peal ja tohime sõita. No nii, Slovakia sai läbi juhatud ja nüüd oleme siis Sloveenia piiri peal ja siin niimoodi ei ole, et sõidad... Ungarist tulime. Ah, Ungarist tulime praegu. Või jummel, mida riikidest on midagi. Ungarist tulime ja Sloveenia piiri peal oleme, jah. Ja ei, siin ei ole nii, et paned aga hooga läbi, vaid tohe ikka stop. Ja küsiti dokumente ja kästi laps ka üles ajada, et otsa vaadata ja nüüd siis kontrollitakse meie dokustaatisid ja siis me saame minna kuskile putkasse vinetti jälle taga ajama ja äkki lastakse edasi sõita. Taheti siis teada, kuhu me läheme ja miks me siin oleme ja natuke kaheldi selles, et kas laps ikka võib tõesti 8 aastat olla kuidagi suur, aga vaatame siis, mis meil räägitakse ja äkki saame ikka edasi sõita. Kaheksa graadi tundub. Jah, aga tegelikult Eestis on 20 graadi külmem. Ühesõnaga, normaal kar, 16 eurot, tšik-tšing, jälle kirja. Ja sellega on siis otsustatud, et me ei saa nende riiki rohkem ajaliselt raha jätta kui 7 päeva. Sellepärast, et kui me tahame olla, ütleme siin, 8 või 9, nagu me planeerisime, siis on järgmine vinett, mis on 6 aja vinett ja selle eest küsitakse peaaegu 40 eurot. Ja sellega ma nõus ei olnud, kui nad ei taha, et me nii kaua nende riigis raha kulutame, siis lepime 7 päevaga ja lähme siit varem vehkat. Aga see nagu nii meil tegelikult natuke plaanis oli ka. Võt nii, saime piiripunktist läbi. Ei läinudki kaua, 20 minti, vaadati dokumentid üle ja sooviti head teed. Natuke laps tundus neile vanem, kui ta on. Vaadati, et kas see laps on 8-aastane päriselt. Aga noh, me ei saa seda muuta, meil ongi natuke suurem laps ja sellega nad leppisid. Ja kimame edasi, meil peaks olema umbes 1,5 tundi oma esimese reisi koduni, mis on meil juba välja vaadatud, pukitud, nii et... Arsti saab testa, kusta ja kammida. Ma olen nii õnnelik. On öö. Broneerisime omale majutuse. Eelkinnitus tuli kohe meili peale. Küsisime, kuhu parkida. Öeldi, kuhu parkida. Ja kõik on väga tore. Parkisime ära ja täpselt aadressi ei ole. Ja kirjutan majutajale. Majutaja ütleb, et teie korterit ei ole enam. Aitäh! Oleme kuu seal. Nii, me ei jäänudki kodutuks. Ühesõnaga leiti meile ikka mingi muu tuba, sest et meie broneering ei olnud läbi läinud mingi liiks põhjusel. Mul näitas, et mina või nemad pole kinnitanud ja neil näitas, et mina pole kinnitanud. Ja igatahes tare on aus. Selles, mis me tahtsime saada, oli siin veel lapsel eraldi voodi. No siin ei ole, siin tuleb tumbotskat kokku panna ja voodi teha, aga ühesõnaga saame hakkama. Telekas on aus. Siukest pole ikka ammu näinud. Pole ammu näinud. Ja kas meil on siin mingi rõdupois ka? Mulle tundub, et jaa, 7 cm lai ja puha. Aga on. Jaa, väga. Ühesõnaga, me oleme siis täiesti kesklinnas. Ja... Arvestades seda, et kolmele majutus on 50 eurot, siis mahub see täiesti meie eelarvesse küll. Väga mõnus reisipesa, magame peale 26 tundi sõitu ennast välja ja hakkame homme avastama edasi. Mõnus öö tehtud! Sellises vägevas, vahvas, modernses, ilusas hotellis. Väikses. Oli väga palav, aga väga mõnus.
ja kõik magasid nagu notid viimase minutini, kui välja hakatakse peksma, nii et nautisime täiega. Ja täna peaks siis hüppa edasi pikalt läbi Horvaatia ja jõudma Montenegrosse. Aga emme tahtis enne astuda siit kõrvaltarest läbi, kus on mega nunnu kohvi. Väga kuulio. Ühesõnaga, igal sammul on tegelased arvutitega mõnusas kodukontoris ja väga huban värk on. Hästi lahe. On kuuseke, on klaverike, keset tuba, on igasuguseid ägedeid asju, nii et me oleme meist. Me ei tea midagi, mis siin päriselt asjad maksavad, sest et noh, me toome teile ja pärast arvutame. Aga vaatame. Vaata, siin on midagi peidus. Tada, me leidsime salapaigast menüü. Vaatame siis, kui me... see on mingi mudruga koos midagi. Kohvi hind paistab siin praegu 1,70. Nii et seda kassid ostaksid. Eek, aga see on märk. Läheb. Tere tulemast Horvaatiasse. Tahtis nii väga meie kanalid ka ikka, et kus meie videosid ikka näeb. Ja ühesõnaga väga lahe kogemus, väga mõnus kohv. Väga hea hot chocolate päris ette. Suu on ka kohe šokolaadile. Ja oleme väga rõõmsad ja lähme nüüd otsime oma auto ja kimame edasi. Eks siin tuleb välja, et on ka ikkagi üsna palju tekkinud selliseid tasulisi teid. Huita, kust august me minema peame. Ega siin vist vahet väga ei ole. Aga kui nüüd võrrelda näiteks seal Prantsusmaa kiirteedega ja mingite selliste asjadega, siis siin on ikkagi teemaks nagu mõistlik ja pigem nagu ütleks, et maksame rõõmuga. Sellepärast, et need ei ole nagu nii kallid, kui Prantsusmaal tuli umbes iga mõnekümne kilometri tagant loopida viiekaid aknast välja kogu aeg ja 7 ja 12 ja 20 ja nii edasi, siis siin näiteks eile lõik oli mingi, ma arvan, paarsada kilometrit ikka väga usinalt ja maksis 5,80, et selles mõttes väga mõistlik ja kui tõesti selle raha ei saab nagu 130 kilometrit tunnis kiiruse piiranguga korralik, lai, turvaline tee, siis meil ei ole absoluutselt kahju, nii et oleme seni väga rahul, et valisime esialgse plaani Portugali suuna asemel siis hoopis tükkis selle suuna siin, nii et paneme siis mööda seda pikka Horvaatia rannikut nüüd. Täna peaks nägema usinasti merd ja mägesid ja vägevaid vaateid ja naudime kiirteid. Söögid käes, ma ei tea, et kes sööme ka, tähendab, no teised on hästi läinud, aga minul nagu, kui nagu shishi tellida, chicken shishi, siis peaks olema kanaliha, aga mul mingi
mingi teisel sõduril liha on siin. Aga sellest ei ole midagi, ma proovin kindlasti. Aga vaadake seda burgerit. See burger on nagu Saksa sõjaväekiiver. See on nagu väga suur. Ja see friikaports, mis siin juures on, no see on ikka normaalne matakas. Pisike salatikene, mis emme tellis, on jalgpalli väljaku suurune. Ja pannukad, no lovely, kõik on nii nunnu, kõik on nii armas, nii hea ja soodne ka. Mis te teete? Eesti imega sõitsu musi teetab. Hankas kinni veel. Oota, proovime ühte asja veel. Aga kõht hästi punni, siis ma panen selle külge, siis tõmme kõht sisse. Kõht punni. Nii, kõht tõmme sisse. Tõmme sisse. Piir sai ületatud, meil on uus riik, Montenegro! Sibula õli müüakse siin, aga ma ei tea, mis raha eest. Ühesõnaga, piiri peal küsiti meilt siis kõiksuguseid dokumente, autodokumente. Valmis pidi olema ka roheline kaart, mis meil on siis digitaalne. Üritasime seda Ergost täna välja ajada ja ühesõnaga saime lõpuks ta meili peale ja seda õnneks ei küsitud muidugi. Aga piiriületus läks päris lubinal, midagi öelda pole. Teed on siin väga kurvilised, aga väga ilus on. Nii siis mäe otsa, mäest alla, tunnelist läbi, mäe otsa, mäest alla, niuke keerutamine käib, igavane vägev. Natukene kahju on, et pime on, tahaks näha seda kõike valges, aga kui me hakkame siit ükskord tagasi minema, valime me selleks kindlasti valge aja. Igatahes Montenegro, uus riik, lapsele järjekorra numbriga 43. Ma olen mõelnud selle peale, et võibolla oleks seal kuski nooduses. Kits käib olnud ringi mööda siin. Armastus. Niis, mis on suur probleem, et ma ei ole olnud siia, ma olin muusikutest elukas. Nüüd ma ei ole valinud, et ta on olnud mitte muusikud. Ja isegi kui noor, ikkagi iskrustest vana, on oluline, et sa... Nii järsust täna vast üles sõitnud ja ma ei tea, kas üldse peale ei sõrgi. Ja sureb välja. Aga kui ma oleks näiteks... Siin on auto! Marcelli, ma ei saanud selle hetkel nagu võttes, et ma ei kustus, ma olin 14. Kunst pool. No ma tõesti... Sa tundsid selle Marcelli? No, võitsin oma majutust. See siidur põleb, sest see ei ole reaalne lihtsalt. Ma ei kujuta ette, siin on mingi 30 kraadi on tõus mäest üles praegu. Ma arvan, et ma lasen siit tagasi vaikselt. Ei, ei, ma ei ole kukkuda alla. Ühesõnaga, meie seikluste vaieldamatult üks põnev osa autoga on alati see, kuhu sa selle autoga üldse minna saad. Ja kuhu sind suunab igasugune GPS ja asi, see on täiesti ulme. Ja praegu ma arvan ühe põnevama koha peal, kuhu me kunagi sattunud oleme. Püstloodis mäest üles. Ja kus juures ma pean siit nurga alt veel välja keerama, sellepärast, et kui siit otse tagasi minna, siis on seal kull järsak ja me jääme kindlasti kõhu peale kinni. Nii et... sentimeeter siin pool, viiekas seal pool, tihe liiklus. Ja me tahad ise sõita vä? Ei, aita. Ei ole hullu. Nüüd me saame siit midagi välja. Ja loodame, et meie sõdur ka. Tere see. Siin on mingi see 20 senti mingi täiega ju. Ja ma tean, sellepärast peabki praegu siit keerama ka. Et... Nii, aga millal ma otseks? Ma ei tea. et see asi nagu ohult oleks. Sa hakkab vist nimega. Mina olen ainult kõige parim maad. Oh, sellid, mis toimis? Kõnni ma. Ma palun kuud, et ta võiks seda pisara kinni panna. Ühesõnaga. Jope on tehtud.
hotelli juurde parkida ei saanud või sinna Airbnb juurde. Parkida tuli väga kaugele ja nii kui parkitud sai, hakkas räme padukas pihta. Reisisellide ekstreemsused! Aga me oleme ikka rõõmsad. Nii, siin on nüüd see koht, kus on siis pisikene äärekivi, minu põlve kõrgune. Ja sealt nurga alt kenasti oli siis see teekene, mis läheb sinna kõrgele. Kuhu meil ei õnnestunud parkida? Aga otsime oma majutust edasi. No nii, Montenegro. Läheme nüüd piilume oma säästurottide ajaloo ühte säästumat majutust. Tere, tere! Mis meie säästumajutus maksis? 27 eurot plus 3 eurot võttis Airbnb. Ja meil on siin koht, kus kuningas jala käib, ilusti pesunurkake. Kõik on täitsa vinks-vonks, väike köögike, kohvimasin. Ja siis on meil siin üks vahva tuba, näe, komplimentari kommikesed siin isegi. 70 eurastes hotellides ei kiputa jätma komplimentari. Õlu ja vesi lausa. No nii, tohutu TV on seina peal, air conditioning ja kõik, mis vaja, on meil kenasti olemas. Saa seljast ära, varuka tõus. Saab päikus olla. Aga te ei tea, kui hea on. Kodus on 20 graadi külma. Meil on 15-16 graadi sooja. Asus tulla! Säästurotid oma loomulikus keskkonnas. Kui majutus superägeda merevaatega, ütleks laguuni ja mägede ja ma ei tea, mis vaatega, oli 27 eurot öö kolme peale, siis hommikusöök English breakfast kõikide tulede ja viljadega maksab 4,50. Nii et tere tulemast Montenegrosse. Ühesõnaga, nelja tärni hotelli, selle piirkonna pärl. Eks siin on neid vägevamaid ka muidugi, aga ühesõnaga see oli selline, mis jäi meie eelarvesse. Eks siis mingi 80 euro tuuri on ööpäev, aga selle teeb odavaks säästurotide jaoks see, et on hommikusöök, on õhtusöök ja on siis spa passude ja mullivännidega see osa ka. Asi tehtud, check-in tehtud, lähme 215 on meie tuba ja teine korus, ma arvan, mis tavalist on. Ja alguses natuke sammerdamist olid, on näinud meie bookingu broneeringut, aga ühesõnaga lõpuks on selle ikkagi üles leidsid, et meil on maksud ja kõik timmis, nii et peaks kõik toimima. Kindlasti on hästi välkund Hari. Astuge sisse me luksuslikku ruumi,
kus on mõnusalt ja laialt meile ruumi. Kiigakeme vetsumaja, kus võib hantsu lüüa. Kiigakeme elutuba, kus võib kommi müüa. Kiigakeme rõdu, kus võib vabalt hantsu lüüa. Ja hommikust õhtunis rüüa. Ai, kui ilus! On see Brilliauto! Seda korda saime siis luksusega upgradeida oma toale juurde parkimiskoha. Mis tähendab seda, et pargid auto ära ja sipsti-vipsti, astud aga lifti ja sõidad oma toakorrusele nõksti. Piilume, mis süüa antakse, sest ühti kuhu riiseb. Ühesõnaga käisime spa osas ära ja tuleb tunnistada, et noh, kilju ma ei pannud, sellepärast, et kuskil kodulehel selle kohta infot ei olnud, aga suur bassein, kinni kõik. Kui nende saunade kohta ja passudega oli see, või selle mullivanniga oli see lugu, et õudselt tore küll. Meil on siin 1, 2, 3, 4, mida iganes sauna. Aga lapsi nendesse ikkagi ei lubata. Kolmades. Meil on jakuusi vann, aga lapsi sinna ei lubata. Ja koridori, ma ei tea, teises otsas kuskil on siis üks väike laste kassuke. No seal põhimõtteliselt üks lapse vanem võiks olla juures. Võiks olla, kui tahate. Aga muidu võibolla lihtsalt teises loos. Ja ei huvita. Vanemad mõnulevad, lapsed last tiksub. Ühesõnaga saime õnneks loa, sest et kedagi seal polnud ütlesid. Come on. Ja see vastutame, no see jääb nii. Ja oldi nõus, aga nüüd on söögi aeg. Ja mis on siit teie vähem, on makaroni, igasugused mudrud, purgid, möllud, kastmed, asjad, värgid. Ja siin on meil juurika selline supike, püree, supimoodi tegelane. Siin on meil veel kala supike, jami jami, värskeid sai igasuguseid. Siit leiame lapse telefoni, igavene mõnus, tore, vahva. Ja siin on veel igavene kodukohad, vaadake aga. Ja meie hakkame sööma, teil on kutub pitsa tüli. Noormölgeib, väljas on küll napilt mingi 13 graadi, 14 graadi, aga see ei tähenda midagi. Tümmöllab igal sammul, puud on ehteis, jõulu- ja aastavahetuse järgne väike vaipel tiksub taevast, kukub alla jõuluvana ja tema peal saab kõndida ja nii. Ei, tegelikult on äge, ajalehe, puitkaad, värgid, särgid, lahe on. Mis teemis? Säästurõtid saavad üle pika juuksulisse või? Väga cool. Kas meeldib? Väga cool. Loodame. Ühesõnaga, säästurõtide juuksulinurgake. Ja seina peal on siis ka hinnakiri. Kus on siis ilusti kirjas meeste lõikus 6 eurot, naiste lõikus 7 eurot ja siis igasuguste lisateenustega kõige kallim üldse. Tõenäoliselt on see siis värvimine, lõikus, kõik jutud, mis naistel teha annab 20 eurot. Nii et tundub, et ole vigu. Meie 15-20 eurot lõikuse eest versus 6 eurot täitsa mõina. Vaatame, kuidas õnnestub. No nii, poiss nagu uus. No kuidas on? Sai cool. Väga hea. See tähendab seda, et esimene katsetus on tehtud, järgmine on easy kord. Nii, läheb lokki lõikuseks.
Ühesõnaga, minu puhul küll niimoodi, et kui sa tahad teada, millal ma viimati juhtsin pulma või tegin mingit pidu, siis vaatan habeten ja vastavalt sellel mitu päeva möödas on. Ja kui sa tahad teada, millal ma viimati käsin kuskil odavriigis reisil, siis vaatan seda. Nii ammu ei olegi reisi käinud ja vaatame siis, mis sellest asjast täna tehakse. Igatahes tädil on vabad käed ja ta teeb siin, paneb juuks pikendused, väiks kokkid, märgid. Säästureti teevaada ja lugu. Emme ei ole kunagi olnud nõus, et tema juuste kallale keegi läheb. Mitte ükski reis ei ole see meil õnnestunud, aga seekord, kuna tädi teeb tõesti kähku, mõnusalt, toredalt ja ilusti ka, siis saime ka meie pere emme nõusse. Kas on juba mõnus? On. Vaat nüüd naudi, sa oled selle 100 korda välja teeninud. Vaat. No, kuidas tundub? Ei tunne ennast ära, jah? Ei tunne ennast ära, jah? Tasus teha küll ju. Väga lahe, väga lahe. No nii, kõik triigitud. Üli äge. Juuksur käidud tehtud nähtud ja võtame suuna Kotori peale. Ja see on siis üks selline turistide seas populaarne piirkond. Ja meis teab ta siis tunnikene ümber sellise ägeda laguuni, kui nii võib öelda. Paneme siis mööda siin nii mäest üles kui mäest alla Sinka Vonka Kiina Käena üli äge tee. Ja kui õhtul kelle ei ole liiga palju, siis me lõikame ja siit saab tulla ka praamidega lõigata nii-öelda üle lahe Sipsti. Aga mida vaadet, millised kaljud, mis meri mineb metsa kui vägev. Ja see kõik on lihtsalt Eestist autosõiduga siuhti 2 päeva ja sa oled siin, kui sa viitsid konstanti tulla ooga sõita normaalselt ära, see on üli lahe. Kütte hinnad on odavad, juuksur on odav, söök on normaalse hinnad, kõik on äge, paradiis, lihtsalt kätte võtmise asi. Mine nüüd pane oma auto paak täis ja võta lapsed kodined kaenlasse ja tull, äge on ja 16 kraadi on ka. Reisides muutub maailm järjest väiksemaks, aga ka järjest suuremaks. Imelised paigad, kuhu on võimalik lihtsalt tulla oma enda sõiduautoga bravõrra. Maru äge, ühesõnaga oleme siis teel Kotori ja see tee läheb siis täpselt niimoodi siit nende mäged äärest siit. Ja need vaated, need vanad tunnelid, see kõik on lihtsalt nii äge. On aeg tutvuda kohaliku kaubandusega. Meil on vaba voli minna siia poodi. Meil on vaba voli osta ära see hotellimaja ja teha siia midagi ägedat. Meil on vaba voli külastada jõuluturgu 5. jaanuaril. Ja mul äge on. Mõnus on. Let's go to Christmas market, sest 5. jaanuar on rahvusvaheliselt ikka kõige parem kuupäev, et külastada jõuluturgu, sest homme tõenäoliselt lõpeks ära. Nüüd oleme otsaga Kotori vanalinna mereväravas. Ja no see kõik on päris väga ja taatumukse kohal on 1944, nii et jääb see siia teise ilmasõja aega. Kanti sinna ajastusse. Ma ei tea, kas see on renoveerimise kuupäev või mis see seal täpselt on, aga igatahes vägev on see kõik ja siis ees on teeb natukene tunda sellist jõuluhõngu, kui igalt poolt seda jõulu usinast kokku pannakse, sest homseks ja 3 kuningapäevaks peab ju jõul läbi olema. Veo, mida vaadet? Teie muidugi näe seda nii hästi, kui meie näeme.
Nii, nüüd lähme siis viilume püha Johnny, Saint John kirikusse või siis meie keeli Juhani kirik. Ja asukse siin samas Citadeli bastionis. Ja kõik see siin ajati siis 12-14 sajand, nii et päris vana lugu. Ja on see siis erinevatel aegadel olnud erinevates kätes ja viimati siis renoveeritud umbes sõja ajal, aga kirik minu arust väga värskelt renoveeritud. Nii et kiikub sisse, vaatame mina näevad siin eri suitsu vineda kukse pealt vastu. Selle kiriku üles sai lugu kohe hästi palju selgemaks. Nimelt, kui vaadata Mapsist, siis tegemist on püha Luuki kirikuga. Kui siit ülevalt kiriku kõrvalt tulime, näitas viit püha Johnny kirik. Aga kirikust väljudes märkasime, et siin on suur ilus sildikene püha Nikolase. Ühesõnaga, püha kirik sai käidud ja nähtud väljast suurem kui seest, aga äge igatahes. Nii, kallis perekond, lähme siis edasi. Teie jäkki ja ootab peist. Sellisega üks päris äge mingit parutada küll. Ma arvan, et nii mõnigi... Sa jõudsid võtma sisse! Nii mõnigi pilt saaks pööratud. Aga selle autoga tükkimise juures oleks siis tagelki oma see, et mina ilmselt sinna sisse. Ära ei mahu. Vahedad üllatus ja täis Sebastian. Thank you! Trammi parkkäi puhkaa. Power by Edelraute. Ühesõnaga, tee järjest nägime üli ägedat asja. Nimelt on siis rongi, vaguni, kohvi. Ja loomulikult sai kohe plaan tehtud, et me peame siia sisse hüppama. Ja... Keda sõidin strapte polde, et ma ei tea, kui sisse saame. Okei. Tere tulevast restoran vagunisse Sarajevo. Tegelikult ma ei tea, kas see on nii, aga igatahes nii seal kirjas on. Ja tõesti, pull asi on valmis tehtud. Lisaks sellele, et siin on hästi palju siis vanu pilte Petrovici jaamast. Ja sellised lahedad jõululised aknamaalingud on, siis on siin ka klaasist põrand, mis on natukene siit ja sealt küll saanud väikse põksu, aga võibolla see on disain, mine teha. Ruumi on vägevalt ja siin on siis tõesti lahedalt näha mingid pagasiriiuleid ja mingid siksid päris pullid värgid. Lahe, autentne äge värk, siukene oledki restoran vagunis ja teed väikse kohvikese ja lähed edasi. Kõht on täis, kogu aeg on kõht täis, aga väike gelato jäeti see kohvikus enne mõhtusööki. Ei saa ju mida kalba teha. Tuleb elada ja toituda tervislikult, räägib teile see, kes teilt ei toitu üldse tervislikult. Ühesõnaga, meil on personaalne restoran. Mitte kedagi ei ole, sellepärast, et me tulime sööma nii hilja. Ja kõik on juba söömas ära käinud, aga väike mõnus kana supike sissejuhatuseks on õige koha peal. Siin loomulikult värske valik, väike vorstike, väike juustuke, kõike möllu asja. Ja siis me jõuame siia rubriigi juurde ja siin me näeme beef, veiseliha. Ja siin on meil sealiha, see on tõesti hea. Eile oli see natuke meenutas sinki lausa, see oli väga hea. Ja siis on siin chicken wings, kaksi bihvi, purtsi saiad, mida valikud.
sibularõngud võivad olla ka kalmaarilindad. Ja need on... Kalmaarid. Yeah. You're right, ma ei hakka kokku aga vaidlema. Mõnusad täidetud rullid, polognesed, mõl... väge. Ja siis liigume magusaliki juule. Ja siin vaatad vastu meile igasugused mõnusad koogikesed, mis päriselt on head. Puuvile valik, kanna ainult ette kõike põnevat ja meile sööme parem. Ära. Ja kõige parem on see muidugi väike rullibiskviidi poisu. Ja nüüd on nii, et silmad sõid kõik ära, nüüd hakkab suu sööma. Sõnaga, hotell Talia sai käidud, naine sai hommikul juuksuris juuksed kõik värvitud, ta on nii rahul, ma olen nii rahul, nii nunnu. Ja see läks kokku siis koos soenguga 25 eurot. Jaa, 25 eurot on suur raha muidugi, aga Eestis kirjutakse pulmule 25 eurot. Kui tahad värvi pähe, siis hakkab mingist, ma ei tea, 50 eurost ja 45 eurost mingi täitsa ulme pluss siis veel songsi eest ja pluss veel tooli peal istumise eest. No ühesõnaga, niimoodi, Eestis on lihtsalt kallimise asi. Hotel Talia võib öelda väga timm, hinna ja kvaliteedi suhe väga paigas, väga mõnus, tuba, igavesti komfi, mõnus, soe, kõik hästi, söögid, mua. See kuljas. Ja see guljash jääb minuga. See veise liha guljash. Ei kujuta lihtsalt ette. Kui saaks, ma võtaks seda aluspükste rinnataskus kaasa kasvi. Nagu, see lihtsalt nagu... Ja. Aga kõik muu ka väga hea valik, väga mõnus. Jäime väga rahule. Ja jätame nüüd Montenegro selja taha. Ja mõne 10 kilometri pärast jõuame kuhu? Horvaatiasse tagasi. Ja võtame suuna Itaalia peale. Sellepärast, et... Itaalia on tore ja ammu juba käinud. Piiripunkti tiks. Trammi parkei puhka. Ühesõnaga siis, kui on muidu on läinud nagu need piiriületused tegelikult väga libedalt. Ühe korra kuskil, kus see oli, Sloveenia, oli natuke nööki 20 minti. Siis siin on ikka nagu päriselt piiripunktis passimine ja selja taga on joru autosid, sealt näed sa praegu ainult seda mersud, kes musitavad kogu aeg. Aga pargame oled selja taga poolteist tundi piiri peal. No ütleme nii, et Vene aega võrreldes siis pole häda midagi ja ega praegugi Vene piiri peal käib sama nali, aga ühesõnaga vahetult enne meid siis 2-3 autot, mingid naisterahvad tõmmati kõrvale ja auto pulkadeks laiali. Onud käisid kaameratega igalt poolt midagi otsimas, kruviti mingid asju küljest ära, kõik pagas välja, kõik uksed aknad laiali. Ühesõnaga mingi full check läks käima ja sellega pandi siis põhimõtteliselt üks nendest piiri bufetitest täiesti kinni, sellepärast, et sealt enam ei võetud kedagi vastu. Ja siis me läksime kõrval jorusse jonutama ja ootad ja siis viimasel hetkel raius meile mingi itaallane lihtsalt tuimalt ette. Ja kuna piiriametnik näitas, et oh, tule nüüd siia vahele, siis ta sai meist mööda. Ja sellega läks ka mingi eluaeg. Õnneks, kui meie kord kätte tuli, siis me saime sips-vips, dokumentid, aha. Eesti aristokraadid, okei, palju tulge, jah, ärge jälast ära võtke, arstu kedas. Ja olemegi piirist üle ja taas Horvaatias. Muidugi, väga hea. Vaat nii, ja saame edasi kimada, kell on 2:30. Me hakkasime tulema, ma ei tea, lõunast ja noh, paneme nina Itaalia poole ja loodame, et äkki õhtuks hakkame olema Itaalias. Keegi ei tea.
eelista Eestimaist, tähendab seda Eestis, aga kui sa oled tulnud kaugel maale, siis eelista ikka kohaliku ja teie äärsest buffetist väike sületäis 5 kilo clementiini saab olla ju ainult hea, nii et ihma saab lähme autosse sõida või edasi. No nii, mustlaslaager on püsti pandud. Ühesõnaga, tee on sõitmiseks olnud täna kohutav ja sadand ja sadand ja tormand ja tuulitand ja möllandi igati pidi ja nüüd me võtsime siis ühe Horvaat ja väikelinnas ühe pisikse kastiinitsa ette ja näete, säästurotid pesu vesemine käib alati kraanikausis, niksti naksti. Aga ühesõnaga tareke siuke mõnus, ei ole midagi äda, selline kahekorruseline väike kastiinitsa, oleme siin tublisti ainsad kodanikud täna kindlasti. Ja mõnus kööginurk, kõik tarvikud on olemas, full külmkapp, kõik on olemas. Siin on üks suur voodikene ja kõrvaltoas on lapse pesa, ta valis välja omale selle, igavene uhke. Ja väike rõdu ja pesuruum ja kõik on olemas, nii et igavesti mõnus ja küsiti selle eest siis mingisugune tuli 50 eurot töö eest natuke vähem, nii et mahub meie eelarvesse. Ma arvan, et siin ei ole kuu aega tuld all toas, et jumale külm on nüüd, kui täna tulid mingid imelikud eestlased, leidsid tare kuskil kordi preede, pandi lõpuks kattan tuli alla, lööd jämlik võrgud pealt ära. Nüüd kõik sitikad ärkavad ellu. Kas sa saad? No, osa sa. No, ei saa. Tahastad lampi ka all lüüü. Kas sa? Ei, ma tean, ma ei tahastad lampi peksta. Ma loodan, et lendab ei juba. No. Ta on siin. No. Näe. 16. Vaata. On ju nii kui kartuli mardikas. Ma ei tea, mis see lukas on. Aga ta läheb nüüd. Tulge vihma käis läest alla. Ühesõnaga öö sai mõnusalt magatud. Natukene minul oli jahe, teistel oli okidoki. Näe, sõdurid on siin ribis. Ja ilm on tatine. Ja lubab siin isegi lund täna. Lähme kähku minema. Ja kuna meil suund on Itaalia poole, siis seal peaks olema natuke soojem ja mõnusem. Aga kõigepealt on vaja hommikusööki. Kuna eile oli 30 päev, siis kõik asjad on kinni. Ja tarest taresse, uksed lukkus, sildid väljas, kaks nädalat vähemalt puhkame. Aga leidsime ühe mingi, ma ei tea, õllega. See paistab lahti olema, mingi jõmin käib, autod on ees ja tädi on kassa taga. Lähme vaatame, et saab süüa. Ma ei mõelda, ma teeks nii lahti. Miks? Suitsetanud nii nagu vene ajal veel. Ühesõnaga tuba siiseks suitsetatud. Kõik niimoodi silma rõidis. Küsisime, kas hommikusööki saab öelda. Ei, siit küll süüa ei saa. Siit saab õlut ja suitsu. Nii et jäime nälga ja sekundiga riide taisel kõik. Naile hakkas mõelda, et 20 aastat tagasi meil samamoodi igal pool toimub. Ühesõnaga jääme nälga, tuleb mingisuguseid tankla saiu edasi järada, millest on ammu koll ees juba, nii et pole midagi teha, lähme! Üles, ma panin kaunistused üles. Ma olin juba selleks hetkeks piparkooke söönud, on ju, ma olin käisin juba hõõgveini joom. Ei, mul ei ole nagu selles mõttes olnud teha probleem, et mul õnneks seda peret nii vähe võib. Et ongi nagu naise perega on üks, siis minu ema juures käib nagu teine ja selles mõttes... Kuidas see oli see? Buongiorno madre, così bello essere a casa, oleme italianos. Naljakas oli piiri peal see, et alguses kohe onu akna juurde pasporto, taradaradara. Ja siis vist said aru, et me oleme eestlased. Minge minema, sõidke edasi, nautige Euroopa, ärge aega kõltsa oma aega raiskama, aristokraadid Estonia, sõidke edasi. Ja sõitsime minema.
nii tore on. Mõtlen sa paljad selle suuri peale slak. Last Christmas, noh tead, et juks... Teed! All time, teed on väga põnevad. Ma arvan, et üks memm täna pidi saama südari. Sellepärast, et mingi jõhker äärekivi oli hästi järsk pööre oli ja voog oli natuke suur ja siis me tegime niimoodi. Niimoodi ooo ja laksti ja ei, noh, kõik läks hästi. Aga nüüd on, noh, nüüd on nii, et võis saada meid nagu, ma isegi ei tea, kas ma siit tohin sõita või ma siit ei tohi, mis tohin. Et Eestimaal on ikka nii, et see, mis on paremal pool märk, see sul kehtib, siin see ei pruugi nii olla. Ja võis saadab meid ühesõnaga täiesti normaalsed Trieste Italiano agulid pidi ja me läheme niimoodi pea ees maa sisse praegu, et see on ebareaalne. Ja kõrvad lähevad ka lukku. No ei ole võimalik. Mis mul on pidulid põlema? Täitsa pull. No täitsa pull värk. See isegi Ei, no tere hommikust. Me on pea aeg või mahume. Natuke siit kraabib ja sealt sahiseb. Trippimine on äge. Hea, et ma roolis ei ole. Ja ma olen aga siit siviliselt saunis. Lööme silmad maha, aga jälle sööme prügi. Ja suuresti sellepärast, et me oleme säästurotid. Antke andeks, ma tean, me oleme ülekaalulised juba. Kõik lödiseb igalt poolt juba ja nii. Aga nii lihtsalt on, et kui sa oled Austrias, siis sa ei jõua mitte kuskil mujal süüa. Sest kõik on nii kallis. Kui pere kõhutäis maksab rohkem kui kütuse ja paagitäis, siis ma ei ole nõus. Nii siis tulime Mäkki. Ja, maksis ikka rohkem kui natuke paagitäie. Üle paagitäie, jah. 27,80. Plus aga 4. Kõigil on korralikud eined ees, süüa on, juua on ja päriselt või leibadest on. Sest et kõikide kiirteede ääres mitte midagi muud ei ole võtta kui ainult need tanklad ja kui keerad kuskilt alla, siis praegu on igal pool mingi riigi pühandus. Peale kolme kuninga päeva lihtsalt kõik inimesed jätsid oma elu sinna paik ja kolisid ära. Kõik on kinni. Ja tisu. 5. 25. 6 korda 6. 66. 7 korda 7. 49. 8 korda 8. 64. Tubli. 9 korda 9. Tehtud säästurottide autoreisi meelelahutus mahub väga hästi näiteks korrutustabeli samade arvudega korrutamine ja mingid sellised põnevad mängud on alati need, mis arendavad valmistavad last natuke ette juba eesootavaks koolipäevaks ja aeg lausa lendab nii et üli äge 1 korda 1 kuni 9 korda 9 tuli praegu mühinal. Ja meie hakkame tegelikult jõudma ka vaikselt Brnoosse, kuhu me siis näpistasime täna omale ööbimiskoha. Ja pistumas siis 40 eurot. 40 euro eest saime omale vägeva tare. Loodame, et on sama vägev kui piltide peal. Magame öö ära ja homme kupatame ühe jutiga, no võibolla väikeste peatustega, koju, kus ootab meid külm ja lumi ja tegelikult sama temperatuur, mis siin. Täna lihtsalt on kodus veel palju külme. Tere! Leidsin oma mõrkuse pesa Põrnoo linnakesest tässä. Pärkinu. 40 eurot töö, kolme peale. Päeva, keks olet üksin? Aga nõuga, nõuga, nõuga. Selle reisi vististi kõige odavam mõjutus või? Ei ole, 27 oli ka. Ühesõnaga, maja vahva, pigem selline vana linnalik kui selline vana hoone. Oi, ja, ehtab ja,
Äge, nunnu, vaatame pesuruumi ka. Mis meil siin on? Võtata, kum. Potike. Natukene stagnaliste nootide. Potike, seida peal. Ja siis on dusši nurgake. Kõik on olemas. Lapsed. Ära ole. Lapse saame kappi kinni panna. Ja siia külmkappi saab parimad joogid panna ja on kõik olemas, mis tarvis. Magame välja ja hommikul kütame kodupoole edasi. No nii, on teisipäeva varahommik. Ehk siis meie reisuke on kestnud 8 ja pool päeva. 7 ja pool. Esimesel hakkasime möllama. 8 ja pool päeva, jah. Ja läbi on siis puratud meil, või ma ei teagi, ne autol on 20 000 ette tulnud. Kui me alustasime, palju oli? 14 000. Ehk siis 6 000 ja peale on läbi juhatud. Ja võtame siis natuke numbrites kokku ka. Oleme ilusti jõudnud Järvakanti. Viimased otsad on muidugi päris õudne tee olnud ja oleme tulnud siin 80-ga. Mis muidugi LPG-le meeldib. Ja viimase paagitäiega me sõitsime kuus regnevat, mis teeb kitsed, kesed, talevit. Kuulge maal elama. Maal on äge. Karbikülas elavad kitsed. Tulevad öösel. Panevad teil üle eki. Oppa, oppa. Seitsa lahe ikka. Maal on jumala lahe. Nii, lähme edasi. Ühesõnaga, kütuse peale siis kulus, see nüüd rahaliselt on ja. Kütuse peale kulus meil siis 379 eurot. 379 eurot. Ehk siis 120 eurot oli pilet. Põhimõtteliselt siis sellel reisil. Bussipilet, jah. Majutuse peale kulus meil kokku 395 eurot, millest siis põhimõtteliselt pool oli tegelikult ainult 2 ööd, aga seal meil oli lihtsalt hommiku ja õhtu söögid ja passud ja möllud ja no, oligi niukene natuke ägedam. Teemaksudele läks 138,50, seal sees on siis kõik vinjetid, teemaksud. Nii et kolmele inimesele LPG autoga vägev tiir Montenegrosse ja Itaalia kaudu tagasi läks siis 912 eurot kõik jutud kokku. Siin sees muidugi nüüd ei ole enamik päevade nii-öelda siis lõuna ja õhtusööke, mida me siis siia arvestusse ei pannud. Aga 304 eurot nägu ja 8 ja pool päeva imelist puhkust. Ma arvan, et väga väärt diil ja meie oleme sellega igatahes väga rahul ja naaseme oma tööellu ja kõige suurem väärtus selle reisi puhul oli muidugi ajastus. Ehk siis täna sai läbi meie kodukohas miinus 20 ja peale kraadi ike ja on kätte jõudnud sooja aeg. Kohtusime selle külmaga korraks tee peal, kuskil seal Leedu poola, saime miinus 21 kraadi korraks isegi kätte, aga praegu on mõnus 0 kraadi ja saab õue minna ilma jopeta ka natuke aega. Võt nii, vaadake säästurotide teisi videosid ka, loomulikult visake pöialt, pange ennast sinna subscribe ima või jälgima ja näeme varsti järgmisel retkel, kuhu see meid viib. Ei tea.